Ja, herzlich willkommen. Ich bin der Vega von dreamgames.ch und ich mache heute ein kleines Ersteindruck-Video zu Thief. Ich muss vorweg sagen, ich habe keine Ahnung, worum es geht. Also, mal, ich weiß, worum es geht. Ich bin die, die muss klauen und so weiter. Und das hat einmal, soweit ich das im Kopf habe, There's one thing this Ja, vielleicht rede ich nachher weiter. You can put a price on anything. Secrets, reputations, a life. And trust? If you have to ask, you can't afford it. But then I suppose none of that matters when you're me. After all, when did I ever pay for anything? Scratch your butt. Los, mach nochmal. Hopp. Hopp. Okay, der hat nicht. Anyway, wo ist die Maus langsam eingestellt? Sorry, das muss schnell sein. Mouse. Sensibility. Ja. Yeah. Resume. Ja, mal schauen, ob es passt. Genau, ich bin Dieb, ich klaue Zeug. Machen wir doch. Das habe ich. Es hat doch mal ein Thief Game gegeben, wo im Mittelalter gespielt hat. Oder ist das etwas ganz anderes? Habe ich jetzt verwechsel ich jetzt irgendetwas? Egal. Rumschleichen und Zeug klauen und Chaos stiften, das ist eigentlich genau mein Ding. Das hat mir eigentlich bei Dishonored schon sehr gut gefallen. Und das ist eigentlich mehr oder weniger alles, was ich weiß. Und ich habe jetzt gedacht, ich komme jetzt einfach mal ein bisschen überraschen. Und schauen mal, wie das ist. Was mich jetzt ein bisschen verwirrt, ich bin mir voll nicht mehr gewöhnt, aus First Person zu spielen. Mal schauen, ob man das kann ausstellen kann. Ich nehme jetzt mal an, nein. Ja. Ja, wenn ich es jetzt nicht gesehen habe, dann habe ich es übersehen. Egal. Ich würde mal sagen, ich will mich jetzt einfach ein bisschen führen von dem, was passiert. Hold. Lift. Lift. Oh, mehrmals. Wenn es blinkt, muss es mehrmals. Aha. Also ich habe gerade wahrscheinlich irgendeinen betrunkenen Typ ausgeraubt. Ich weiß bis jetzt noch nicht, wie. Kann ich Tabulator drücken? Nein, passiert gar nicht. Ich bin über einem Dachboden von irgendwas. Kann ich irgendwie schleichen? Mit Control. Wieso Control? Someone's a bird lover. That painting's more my taste. I should take a closer look. Das nicht. Oh, das ist hure nice. Okay, da ist gar nicht. Natürlich ganz am Schluss da. Was ist das? Ha! Ja, dann machen wir das Schlösschen mal auf. There you go. Da. Ah, da ist er, da ist er, da ist er. Wo ist er? Also ich mache mit dich mit der Maus rumfingerle und zack. Schloss ist auf. Das ist jetzt echt simpel gewesen. Ich gehe jetzt mal davon aus, es wird noch schwieriger mit der Zeit. Nice. Das ist sicher teuer gewesen. What the? Oh oh. Well, they do call the rooftops the thieves' highway. Machen wir wieder so. I just hope that's not who I think it is. Das Bild wieder runter verschieben? Nein, können wir nicht. Okay. Das Journal kann ich anschauen. Was habe ich gefunden? Unique Loot. Ghost Opportunist Predator. Ah, das ist ganz im Stil von Hitman, was man sich, wenn ich das richtig sehe, dass man sich an verschiedene Arten kann durch die Levels kämpfen. Ja, voll. Playstyles. Und ich werde es wahrscheinlich beim ersten Durchspielen nicht schaffen, aber ich bin eher eigentlich der Ghost-Typ. Muss sich versuchen, so unbemerkt wie möglich durchzuschleichen, weil es gefällt mir aber überhaupt nicht, wenn ich noch irgendetwas... Oh, Rope Arrow. Hui. Es gefällt mir überhaupt nicht, wenn ich noch irgendwie etwas nicht schaffe, so wenn ich es gerne hätte. Anchor Beam. Ah, da oben. Boing. Oh. Ja, was soll ich sonst noch sagen zum Spiel? Also, wow, die huere Grafik. Also irgendwie, mir gefällt's. Also ich habe vorher den Big Ben gesehen, also den Elizabeth Tower. Of course it is. Also wird das Care to irgendwie make a little more noise next time? How else would you know it was me? Hallo. Basso did tell you we were working together on this, right? Well, I showed up, so what do you think? I think you haven't changed a bit. It's a Come on. Fact. It'll be just like old times. Ah, jetzt soll ich etwas trinken. War wohl nix. Go! Go, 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 go. Shit, so ein Loch reinkommen. Boing. Okay, Assassin's Creed in First Person. Spannend. Boing. Bis jetzt noch recht simpel. Also es gibt nicht eigentlich Movements zum schnell in den zu klettern. Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun? Can it be both? Come on, let's get Basso his commission. Ja, das ist ja klar. Ich frage mich, wegen bequem so ein Mieder ist in so einem Job. Ah, das ist ein Indikator für, wie gut dass man gesehen wird. Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight? I was just scouting ahead. I know you always like to go first. Yes, I do, I do. Oh. Was komme ich wieder raus? Ah, okay. Also, hat es mich gesehen. You should get yourself one of these. See you on the other The hell? Side. Was ist das? Looks like I won't be going that way. Oh. Let's finish unloading before summer's day is over. Why not Er drink to a schaut. Job well done first? We can't just leave the jetzt cart mehr. Out here. It's Doch, er festival schaut. Shit, time. da habe ich nicht gesehen. Your average thief will be under a table in an alehouse. And the watch will be liquored up too. I'm not haggling Oh nein, es fines kann with a drunk guard Ich weiß nicht, again. ob ihr das gehört habt, aber wenn ich hinter der Absperrung stehe und vorne schaue, wenn ich hinter der Absperrung stehe, ist der Sound gedämpft und wenn ich vorne schaue, wird er lauter. Weniger gedämpft. Sehr nice. Kleines Detail. Das sieht gut aus. Ja. Nehmen wir das schauen. Na, schade, ich kann auf der Leiter nicht rumschauen. Garrett, come on. Ja, ich komme ja schon. Oh, Garrett. Jealous of the claw? I made it myself. I'm sure the watch will be very impressed. They'll certainly hear us coming. They'll have to catch me first. Just be Oh, aware of sicher your so. Surroundings. It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot. Gary. Das klingt wie Gary. You do still steal, right? I've been stealing since before you could crawl. That's true, probably. Ah, so funktioniert das. Was habe ich da genau in der Hand gehabt? R. Blackjack. Ah, es ist ein Totschläger wahrscheinlich. Look what I found. You and me out on the town? Why did we stop doing this again? Do you really need to ask? Warte mal, Controls. Z und Y ist immer so eine Sache. Keyboard. Zip. Weil ich Games vorwiegend auf Englisch spiele, ich habe mit X und Z immer so ein bisschen ein, ja, das Durcheinander gegeben. Das Z ist recht geschissen zum Drücken. Auf der Schweizer Tastatur nehme ich es lieber aufs Y. So. Wieso habe ich jetzt gerne müssen rumschauen? Oh, hoppla. It pays to keep a low profile in places where I'm not welcome. There's a lot of those places. You Joker! Also, der Gerrit ist nicht so gern gesehen, ja? Allem Anschein nach. Also ist er in dem Fall auch, was sehr schlecht für einen Dieb ist, ist er in dem Fall sehr bekannt, berüchtigt. Aha! 11 Cent, naja, zu lukrativ gewesen. Nix. Okay, gut. I steal things. Ich frage mich, wie grosse Taschen er hat. Hard to keep a secret in this neighborhood. Das ist jetzt F1. Punkt. Collectibles. Ah, das ist etwas anderes. Prolog. The Drop. Nein. Ah doch, mal da. Ja gut, so Zeug lasse ich es euch nicht lesen. Tue ich euch jetzt nicht vorlesen, das könnt ihr lesen mit Abstoppen, wenn ihr wollt. Wieso schimmert es da eigentlich immer so? Es kommt wie so ein Blitz etwas. Puh. Mach jetzt so. Kiste. Das ist in der Kiste. Das Ringli. Machen wir die Kiste wieder zu. Also wenn man so ein bisschen Tendenz zum Hoarder hat, ist das eigentlich ein super Game. The ale has to go somewhere, dear. I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching. Und auf? Nein, aber rein. Come on, let's go try those cavalry. Ja, was ich vorher wollte sagen, scheint mir so nach so irgendwie so London im 18. Jahrhundert irgendwie zu sein, vielleicht sogar 19. Und der Typ hat vorher gerade irgendwie von Ale geredet, der nicht sollte verkauft oder wo muss verkauft werden, aber vielleicht nicht sollte. Ich weiss nicht genau, jetzt eine Prohibition in England gegeben. Das würde mich jetzt ein bisschen verwundern. Wahrscheinlich ist das wieder alarmiert. Ich werde es herausfinden. Vielleicht steht es sogar im Journal. So how much did you steal? It's not how much you steal. It's what you steal. And how you steal it. Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor. It's the Baron's mansion. Won't be easy. Hey, Worried? Lidschatten Yes, und and so. so should you. We'll be fine. I'll pick up your slack. This job's getting more complicated by the second. Also ich das Gefühl habe, dass Darren ein bisschen sehr easygoing ist für einen Prolog. Also das kann irgendwie nicht so gut kommen. Just saying. Just saying. Ich hoffe, ich komme noch weiter in den 20 Minuten, die ich vorgehe, aufzuzeichnen, als bis zum Prolog. Das wäre schon nicht schlecht. That's a lot of guards. Das wäre ein bisschen langweilig. They're definitely not here for the summer festival dance. A lot of guards means a lot of steel. Thieves and Gesicht. Swords do not get on well. I've Sie never hat's had a lustig problem with gefunden. swords. But then again, I'm not just a thief. Aha. Ich schon. Ich bin kein Mörder, ich bin ein Dieb. So, let's go. Remain silent. We can't let the Baron's guests see this thing giving out. And we can't frigging see without it. Ah, they go off and on all the time. So you can't fix it? Do I look like an engineer to you? None of the staff can keep up with all his lordship's experiments. Not going to be much of a brighter. I could swear that. Ups! Wieso hat sie können säckeln? Last save. Ich hoffe mal, es ist Auto gespeichert worden. Ah ja. Ah, und sogar. Oh, sehr schön, sogar die Zwischensequenz ist draussen We can't geblieben. let the Baron's guests see this thing giving out. And we can't Sollen wir mal ein frigging paar see Runden without Besuch it. abstatten? They go off and on all the time. Presslier. Can't fix it? Do I look like Ah. an engineer to you? None of the staff can keep up with all his lordship's Was? experiments. Das hat nicht Not going to be funktioniert. much of a brighter future if the lights don't work. Ist jetzt das gegangen? Da ist noch ein Keller kaputt, bravo. Ah, einmal. Okay. Ah, das ist nice. Let's jump over it. Oh. Was macht der? Was macht der? Nix. Okay. La, la, Bronson, over here. La. Oh. Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes. What am I, his father? Go on before he sets fire to himself. Oh. Also im Wasser muss man noch mit Control vorwärts laufen, damit man sicher noch weniger Geräusche macht. Da hat's Münzen. Münze. Hup. Hup. So, go. Move to the container. Water arrows, okay. Swoop. Was ist denn das? Ah. Was soll ich jetzt abschießen? Einfach loslassen, oder? Flup. Mit E. Wie habe ich es vorher gemacht? Warte mal, wie hat das vorher gemacht? Charles. Use bow. Is that open flames? Aha. Stupid drafts. Can't these damn things stay lit? Da kann ich durchlaufen, langt das? Wahrscheinlich, hä? Hallo! Mir soll es recht sein. Nehmen wir da noch das. Was ist das nächste Weg? Ashtray. Every time I get it going, it fizzles out again. You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames. I should know better. My family used to be charcoal burners. Oh, yeah? That's work you don't see much since the factories came. Huh? Oh, come on. What? Huh? Halt where you Oh, are! ja, nicht das. Oh, ich hätte sollen lesen, was ich muss machen. Yes. Stupid drafts. Can't these damn things stay lit? Every time I get it going, it fizzles out again. Kann ich You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you skippen? how it's done. Kann ich das mal nicht? Okay, Pack easy. it together too Aber es ist close, gut, dass es then the gute air won't feed the Auto-Save-Points flames. sind. Weil, I should know das better. ist ein bisschen mühsam. My family used to be charcoal burners. Oh, yeah? That's work you don't see much since the factories came. Hallo! Huh? Oh, come on. What? I need to take him down quickly, quietly, and alive. Uff, was? Wieso hat er mich entdeckt? Okay, nochmal. Irgendein Bug. Oder irgendetwas habe ich falsch gemacht, wenn ich check. Oh, These damn Every things stay time I get lit. it going, it fizzles out again. You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames. I should know better. My family used to be charcoal burners. Oh, yeah? That's work you don't also see ein much since Dialekt her the factories muss came. man eigentlich schon in London sein. Oder irgendwo in England. Huh? Oh, come on. What? I need to take him down quickly, quietly, and alive. Hat's jetzt geklappt? Take it. And throw 'em into the shadows. Oh, look. What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you. He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time. You haven't changed, have you? What's that supposed to mean? Marin. It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it. So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. Yes. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble. When any guards wake up, I'm usually long gone. Ja, die müssen wir einfach noch ein bisschen erziehen. Oh, ich sehe gerade, ich schaue gerade auf die Uhr und sehe, ich bin bei 20 Minuten. Ich hätte gedacht, ich kann doch noch ein bisschen mehr machen, aber. Schade, wird mal nicht draus. Aber wisst ihr was? Ich mache hier einen Unterbruch und mache noch eine weitere Folge. Oder vielleicht auch zwei, damit ihr ein bisschen einen besseren Eindruck bekommt, worum es geht. Und würde sagen, hey, merci fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!